thuikhaniya, aja katharuka Tangkhul Welfare Society Mumbai wui Luira wui masot sāmida khalei Doctor Ngazek Vashum, kala pastor bing, otsak-rumbing, ojā ngarābing, kala achon amei rāzangkahai yarui nathum saikorali Tangkhul Welfare Society Mumbai wui executive wui mathun sāda nathumli ringkaphā ningkashi ningyāng khaung phongshokmida lei. Atam kachida Mumbai li pamda khalei Tangkhulnaobing hina lungsanlāk eina Tangkhul Welfare hili iwui sharukla zangkho da katom michinglaga, makhok kachida ngahānkāmiching, mathālāk eina ngahānkāmichinglaga katom kharāwui vang eina aja hikathā ringkaphā phanit khamayon hila samkaphangna kaji hi nathumli hāngngaiya. Kala hili yorlabing kala nathumwui shimkhurbing, nathumna ithumwui eina thuihaisai jilala atam kachida nawui angayungli ngareiunglaga Tangkhulnao akha ngasāsā kho, kala aruila leishichingfa kho da mathāhailākla katom miching kaji vang ningshilāka nathum kala nathumwui shimkhurlila. Ithumna saikoranala matailāk eina kala ningshi khangayiya kasā akhava chila ithum saikorala ningshisa. Ithumli mathālāk eina phākazing milaga, nganaomilaga, aja ringkaphā hikathā phanit samphang khangasakwui vang. Hili ishi Tangkhulnao mang machila ithumna invite sāshok kahaibing, kala yur jat kateiwui einala rākhangarumbing zangda lei. Respected presidents and colleagues from Naga Student Union, Mao Union, Poumai Me Mumbai, Makuilong Timai Welfare Mumbai, Tangkhul Shimkhur Pune, and My Home India. And respected pastor and colleagues from NCF. Some of you might be here, some might not be here, but still then, we are glad and we are delighted that you are part of us in this celebration. Your presence in this makes our celebration more vibrant and more memorable. We wish you to have a very good time, and if you need any assistance from our side, you please reach out to our executives and our volunteers anytime. We would be glad to assist you to make this celebration more convenient for you. As we continue, please excuse us for some few minutes as we will be going in Tangkhul. Yaruili, arui, ajawui program hili kateokha khangachei, kateokha leihaokada chi, thakmeida tharmi khavaila sāya kha, kateokha shirot haoda, aida khipā kathāra, shirotnaokada, event thangpa chi, thāda tharminaosa da kharā kahaina. Kachangkhatta program khangayaoli, ishi Ojā Sword, Tangkhul Naga Longwui President, a hina chief guest sāmira da kupsang khangarānla kupser, ticket la khuiserlaga kupkahaina. Kha kasuirak eina Forum for Naga Reconciliation, ashiwui organization bingna Naga Hohos bingli meeting hotlaga, Hohos kachivawui President na thānlaga, yurwui kasak kachān ngazek khavai leira, masākapai leira kho da aya, date 18 li Dimapur li meeting hothaida a hi marāzangpaithu jina. Chieina ala, kangailāk eina phone sākalaga, oh, masāpai phalungthura kho, yurwui, kala hakkhamei issue leihaokada i hi shongmai ngareihaoga kaji hi hānga. Mumbai li khalei Tangkhulnaobinglila, iwui salam, Longwui salam milu, kala nathumwui phanit ringphāmeiranu kaji hāngchiphunmida lei. Chili ngasunda, a masāpaithura da chon Friday li khalan kharāli ishi executive bing, advisor bing, committee bing machukngarumlaga, oh, arui ngalāngda kathāosi khala yang, ishi kalila phāphini khala yang da, ning sāzalāk eina, khananglāk eina machuk khararchan sālaga, aida kathāora masākapaina da, arui Doctor Ngazekli request sāhaosa, ali guest of honour na leikasāna, kha masāpaithu kada nana Tangkhul Welfare Week function program luira hiyara thākha nana nganingmira kho, mapung phāngasaksa, kha nawui tungli leikahai da nana nganingmira kho da request la sā, namphula sālaga ali hāngkhuilaga ngalāngda, anala mathānthup eina, oi, masākapai khalei chi ina nganingmira da ninghanglāk eina aja ana hithāda masowo sāmida rānganingmida khaleina. Ningshilāka ojālila. Arui hili rāzangkahai nathum saikorali Tangkhul Welfare Society Mumbai wui shong eina maram khani kathumli kateokha hāngkhangai kala tharmikhangai, hāngchitheikhangai, theingasakkhangai, hāngkachithei maningla theingasakkhangai, lei. Chi khare sāda Luira khamayon kala phanit phanao khamayon function kasā hili atam kachida kala kasāng khareikha artist bingli lumshilaowui vang da hokhuilaga sārākahai kachungkha leipapamma. Kala welfare na maningsai chila, individual private bingna organize sālaga lumshilao atamla kachungkha samphangpapamma. Chieina aja kum hila Luira khamayonli khisāda artist bing mahotu khisāda, shimwui shong artist bing mahokala lumkhalaolu mazungngasakla, ithumang khisāda shao, ithumang boring sāya kajila khamatuila kaphaningla ngavāpapamma. Kha ithumna machuklaga khararchan sālaga Luira khamayon hi mai lumshilaola important sai, lumshilao kazang hila phāya. Kha khamataiya kharinpa hiva lumshilaowui vang maningla, ithumwui ngashan phāri khavai, ithumwui ngashan manothā khavai, kala Mumbaili leida khalei Tangkhulnao hi khokkha sāmeida, ngazipmeida, mashit manomeida pamlaga okthuivā khavai kaji hili kharin sāhaokida competition items bing hi khuishoklaga, tang tang eina tamngasaklaga sāmikahaina. Mumbai hili kum hiranakha kapam, kala kum peida kapam hili ishi Luira akhamang da ithum katharan haola tamngarumda lei. Katharan laa semkhamathāthā pākhui ngarum, nganā ngarumda lei. Katharan iramwui pheichak tamkhui ngarumda lei. Katongkhali machisālala, arui ithumna mangāli yanghaira chingchuina, mathālāk eina Mumbaili pamlaga ramwui awo ayiwui sari peichaoda pheichak sākhami hi matakhak song eina kazang machimala. Kayākha kaphā kala ramnaobingwui vangla kachungkha mashit khamangno, atam samkaphang, kazip khangarum khokkha kasāna sāda leira. Ithumwui vangla, Mumbaibingwui vangla leishilāk program mapung phāmeikharda ngashankhui. Da hikathā hili focus kasāna. Khiwui vang eina khipāna malumlaongaira. Artist mang machila, yo international artist lila, Bon Jovi longlila hongai yong kha, chi ithumli, arui arui hi ithumli kannalākda leila, kala ithumwui budget li leila, ithumwui reach li leila, kaji question la sāsa. Within our reach li ithumla enjoy sāsa, within our reach kala ithumwui priority, focus kasā hila ngacheisa kaji hi tharmi hāngngai kala khanao khanālila lungsanmeida katomlaga, chungmeida participate sālaga khokkha sāda zatvāsa kaji hi khare sāda hāngngaiya. Kakhaneli, atam kachida President na thānlaga welfare wui executive, tangwui executive tāshungda kala committee zangda, advisor zangda, kahāng kachida shāpenkahai, theipenkahai, kala kaikhaliva, na pheisā poki chida leira dala hāngshokkahaila leipapamma. Kha Tangkhul Welfare Society, nawui khangachon, nawui chishot khami maningla khi eina ringkhavai apong katei khi lei. Function hi kahakta kasā hi nawui sharuk mazangakha khipāwui kaji hi machukngasakngaiya. Cho da registration la makhuisa, zatla khalemna mizāsa kajila machuka. Thākha zat khangarān, apam khangarān, function host kasā hi around 6 lakhs zatda lei budget li. Thākha pheisā hi kali vākhuishi? Welfare income la maleimana, constant source of income la maleimana. Donation ngashaikhui, marakhali fundraise vangda event host sā, kaikhana laolāk eina atam atamli katom sangmi, kachi maningla apong maleithu kada, thākha ithum ringphāmeisa, kashungmeida mayonsa jiakha, nala ila chungmeida, nala ila laomeida kachikat hila darkar sāi yang kaji hi phaningngaroksa, shingashai donation, kaji eina aja hila, shingashai kajipa hiva donation kapo maningmana. Shingashai kaji hiva executive bingna house li kharewui eina decide sākahai membership registration collection. Nana ina miran, lupā 200 la, 300 la, atam zingkumwui lungli decide sālaga, ai, ajakumva 200 ngashaisa, ai, khanaokumva 300sa. Darkarwui lungli, hiyākha miphuli, hiyākha ngashaisa da sākashok, kala chipa chiva mi ngayi phalung kaji, shingashai kajipa hi, chila ajakumva thākha chieina poyangsina. Laga sāpaiakha, chi response mathāda leiakhava, ithumwui donation la suitāsa. Kala ithumwui kashak kazāla, movie kakaplila free nala sākhavaila sāsa kajiwui idea plan la sāya, kha nathumnala theida leira. Tangkhulnao 2000wui ngachaili 10% hina response sāmida lei. 2000, 2500, 3000la roughly maximum 3000 khalei chili group li update sāchinghaoda kachungkachāna theida leira. Mi 210, 220 hina response sāmidalei. Thākha 20% hardly, out of 3,000, 2,000, 20% response sādalei. 80% hiva kali vāhao. Kala hiyākha, aja hiyākha ringphāda mi 800 wui hall, 810 wui capacity hall na hi. Kala budget hili kasemda sāda khalei hili mi 200na phungmidalei ko. Ithum 80% hiva matheithura ko. Kachi hi ina hāngkhangai pava pheisā michichaolu, michichaolu kachi darkar sāshonda ngakao sāna kachi maningla kha welfare li iwui sharukla zangngai. Welfare hi ina katomranli dei. I mazangkha masāpaimara li dei kachiwui ningkakhalik pa chi leingasakngai kachina. Masāpaimada makhami chili khipākhali khanam phu masāmara. Sāpaida ichichāna ngarān kashok chi ringphālāk eina lupā 200lala, 1,000lala, 10,000lala ngarai kachā ringkaphā chi ina accept sākhuidalei. Chiwui vang eina saikoranala saklāk eina phaningmilaga welfare malingngasaksa, welfare Tangkhulnao hili okthuida khalei hi malingngasaksa jiakha nawui sharukla iwui sharukla zangngai kaji hi mamalaihaisa. Kala nana mikashok ngarān kharā hi shichin phaphaora, sāphaphaora kachi phaningdalei kala ishiwui annual assembly, annual meeting lila ngarummilu. Chili audit report la yaomiserda leiya, bank account statement khuirālaga audit report sālaga chitheimiserda lei ko. Chieina ningkhamong maleilākla mathālāk eina katommilu kaji hāngngaiya. Nana katom khami hi shichin phaphākahai, shichin langkahai, executive bingna, committee bingna, sāzā, incentive eina tangda kachichāwui tharan tangda makhuishokla sāmidalei ko. Kha program khalei tharanli shichinmidaleiya. Kakhanang kakazā, kathi kasār kashok tharanli mathālāk eina yangsangmidalei ko. Mavākapai kachungkha leisāra, pao mashākharā kachungkha leisāra. Welfare na khisāda i ashili yanglaga ishili mayangmada kaji masāmihailu. Kha pao marākashung, mavā marākapai khalei tharanli ithumla matheithura. Kha kashap eina tangda ithumwuili pao rākashungbingli teosālala, kateo kashipmang sālala ngarānshokmidalei ko kaji hi hāngngaiya. Kala paola mirāmilu, vāshungmeikhavai, reach kachā hi katongkhali vāpaikhavai ngacham tham eina phaningmi machukmilaga yangsangmidalei ko kaji hi hāngngaiya. Kakathumali, khanaowa sāda Mumbai li leida khalei aja ishiwui theme, Embracing Our Cultural Identity kaji hi. Ishiwui theme la sāhaira, ngathor shongla Tangkhaina rānganākhuira, ishi pastor, Tangkhul Baptist Church Mumbai wui pastor na mathālāk eina pheikhaimilaga maram kachungkhali pheisālaga Bible lila pheisin sālaga, machuk ngarumlaga pheikhaimida khararchan sāchitheihaira. Ithumwui cultural identity, ithumwui cultural value hi mashimānkhavai phanit hi matailāk eina hili pheisālaga khamayon ko. Identity kaji tharanli thotna reikasang kala Indian wui ngachai, India wui ngachaili, cities ngachaili reisangmeikap kahai cities akha ngasāda hili pamngarumserdalei. Chihaokida mixed culture rākhamanat atam tharan ithum identity hi shimānkahai kachungkha leidalei. Chi mashokkhavai, ithumwui cultural values, cultural ethics hi mathāmeida ithumwui wuklungli, ithumwui ningli pheisin sāpaikhavai, shokrāda khalei khanuithotlila tamchitheihaimi mamānlaga zatvākhavai kaji hi kharin leilaga kum kachida hina chāmeira yang kaji phaninglaga machukkhuilaga theme la pheisā mamānlaga mayonrādalei. Chieina langmeida hili ithumli malung kazālāk kahai, malung ringlāk kahai paola kachungkha shāpapamei. Ithum Tangkhulnao, Naganao ngasāsālala, specific sālāk eina arui Tangkhulwuina jihaoda, Tangkhulnao ringda khalei ngachai hili mashungrik eina kharingla zangdalei, makhei pet eina kharingla, makhangi kasā, cultural values akhala maleila, nawui iwui identity yorzālaga kazatla kachungkha zangdalei ko. Pao makashā makathei maningma ko. Shārāserra, theivāser ko. Atamwui lungli nalila tukkhuirāsāra ko. Nalila atamna kharomkhuirāsāra ko. Chitharan, aya, kaji hi rārāsāra. Chieina ithum hi mashungmeida, ithum kachikathā culture khalei kha, ithumbing hiva mashunli khanganinga, mili ngachonmi khangaiya, achei arei katheiya, mili lumashan katheiya, khali kashili ningkakachaiya. Hikathā hi values hi ithum hi achālakhawui eina, awo ayiwui eina, awo ayiwui tui khararthotli khayākashi chi, khararnaoli khayākashi, pam masamphanglala khararnaoli chikālaga, shongfa eina tangda khararnaoli theilaga chikālaga ringkaka, shim eina tangda chābi masangla, khamasai eina hailaga ringkaka, ithumwui values ko chibing chi mashimānla, mina shitsang khangasak, Ithumwui values hi ringchitheisa. Hili zatda khalei, Mumbaili zatda khalei katonga hi ithum ambassador akha sālaga, Tangkhulnaowui ambassador akha sālaga nganing zatserda khalei ko kaji hi mamalaila zatsa kaji hāngngai. Khanaowa sāda ishi welfare wui term hi zingkum kathum thumna. Achikum hina 2021 to 22 to 25. Hi ishi term wui, achiwui hina khanaowana, March li kupsanglaga March li katam term katharbing, executive katharbingna rāphungra. Chieina hiwui lung hili, zingkum kathum lung hili, ithumwui masākharar masākathuk kachungkhala leisāra, kha thāsai chila, mathāhailākla nathumna mathālāk eina, seihā eina, yang eina, lan eina, katom khami vang eina, welfare hi malinglāk eina, hithāda ringphālāk eina kharāna, nathum saikorali ningshina ko, arui kathar rālala, ithumli katom mikahai, ithumli support sāmikahaili langmeida support sāmilaga zatvāda, khokkha sāda ringphālāk eina zatvāsa kaji hāngngaiya. Khanaowa sāda, Luira hi ithum saikorawui vangna, ithum saikorawui ringkaphā khamathān eina mayonkhuilaga, ithum saikorawui vangla kankhana avava ngasālaga mayonkhuisa kaji hānglaga ngasāmhaoga, ningshilāk haira. Luira luita.